He ai ki ngā kōrero, ko ia te wahine tino whaimana o te ao. Kei Aotearoa nei te kaiārahi matua o te whenua o Tiamani a Angela Merkel. I mua i tana peka atu ki te hui G20 ka tū ki Piripane hei ēnei rangi whakatā nei. He mea pōhiri a ia ki te whare o te Kāwana Tianara, kātahi ia ka whakatakoto rau mahara ki te tohu whakamahara pakanga o Tāmaki Makaurau. Mai reira ka peka atu ia ki te moutere o Motutapu ki te mātirotiro i te hōtaka whakamarumaru manu taketake. I au e pānui atu nei ki a koutou i tēnei wā nei e te iwi kei te whare o Sky City a Merkel e kauhau ana ki ngā amo kapua pakihi o te motu. Ko Tiamani te ōhanga nui rawa tuawhā o te ao, nā whai anō te whakapae ka tino whai mana ngā kōrero a Merkel ki te hui G20. Ko te whakawhanake ōhanga me te whakawhanake mahi ngā kaupapa mātuatua o taua hui.